Сәлем, дуслар, Сіз Татарстанның түп яңалықларын қарайсыз. Узға анатланың түп яңалығы, Олимпиады, тәмам, ә қалғанның яңалықлардан ешілтірсіз. Кеттік! Олимпиады тәмам. Россия алтын медәлләр саны бойынша 5-ші, әғымы медәл зәчетті 3-ші ұрынға лайық болды. Татарстан спортшылары да медәл алды, жингуләрі нішік матур болды. Аңлашыла да бізнің башқаша бұл медәбек. Орегаты, Токио, Парижда ұшырашқан шыға қадар. Татарстан Республикасының инвестицион үсеш агентлығы жетекшесе Талия Миннулина, Ақбарс хоккей клубының әлекеге хүшімшесі, әхазір клубының генераль менеджері Марат Валюлыңға кеуға шыққан. Сандуғаш өз үйасын құрай қазір. Мұндан сұн инвестицияларына жәлі бейті орылашмаса яры енді. думысында муниципал балалар бакшалары үшін ой сайын түлі баруларыны біттірірге тәғдем Эх, дәуді думысына сайлаулар, атна сайын бұл сайкен 5 августан Казан метросында тире оқша белән түләсән қиммәт кәрәк төшәжәк икән 30 сум урынына 35 сум төлөйсе булачак. Кагаз акча тотучыларны дискриминацияләү инде бу. Вакцинацияга сертификат кертү Татарстанның эшке эшләр министрлыгы финикага акча салган кешеләргә гаризаларын кая тапшырырга кирәклеген аңлатты. Эшке эшләр министрлыгының Татарстан буенча тикшерү комитетына Әбез. Психотерапевт қабарырға кенге шеттер едік. Татарстанда бұрынғы қырамдардан обзар һәм омбарылар ясағанлар. Бұл қалыны прокуратур текшірген. Көремсін, кімдір шеркеуге сәдеқі шалмақшы болған, әммі сұйырлардан башқа берір әйбір тапмаған. Казанлылар каршеринг машинасына зыян салған үшін түләнуші штрафның зурлығына азарлана. Имеш сервислар тәм амазу ярған келіші дейп қалықны талап ята. Әбет барда арендаторлар имзалаған келіші үләрден тұра. шул? Татарстан Республикасының ұзек сайлау комиссиясы жетекшесі Кондратив сайлауларда пилетеннер соқланашық сейф пакетлар һәм сейф сейфлар турында сүйледі. Азын сөзінің қысқасы, оларның барысында камералар көзетіп тұрашық. Барда құрқынышсыз, ұзақынды болайшық. Қозан блогері Тесла автопилотының роботтан штраф алуын көрсәтуші фото білән бүлішті. Протоколдағы фотодан көрінгенше, ертуші ұраны бұш. Авторанлаты ұнша, елінің білгілер болмаған шуңа автопилот эшләмәгән. Біздің барлық қағидалар бұйынша ертуші рулді тиеш. Қазан Рубины 6 жылға бірінші тапқыр евро кубыкларда ойнаған. Бірінші матчыны Қазанлар Польшада жерлі Руков білен ойнады. Қам қызық көрсетті. Ойын борышында Қазанлар футболкаларынан сонлар білен фамилиялар язылған қарифлер құба башлай. Ердімге маркерлар білен скотч келе. Көрмегендерін көрсеттілер біздікілер. Қазанда бейілер 150%-ға популярлашқан, шынки мұндай матур шәғарда ешегенде ойақлар өзіннен Дуслар, сізге сіленесі яңалықлар шушылар еді. Нәрсәді бәтіп енді? Сау болығыз. алейкум! Келесі шырашыларға қадар.